Hai bai song jotono no sanja kaham khaklayo jotono kaham no tongmani hanai hingkai khana to chong bisi katal mansi nai 2023 ti abo haike no chongo 2022 chong bebak borok kaham kwrwng tongma haino bwskang tisao kaham kwrwng tongtung amo chong kaitung thani surimung tongnai hingke o bisi sao je kaham hamya bebak wnglaikha hingke chong tabuk haino hai chong o bisi katal no chong khana lam sok lainai chini khabai khukbai tei o bisi 2023 o chong bebak no kaham tongthung hinui chong surilainai tei abo haike no bisi katal ni upolokhe chong kisi chacha nukhung hingui chong awan chalainani bagui chong ready khlailai tonglaio tei chong abo bo norok no phunukgano chong jotono chari manya tei joto thangjak chai manya hinkhe chong bwkha srangui tei kha tongthokgui o bisi katal ni yachakma salo chong palkhai je mansak jora tui chong bagui chalaina phaitui chong trwk trwk chong nailaiono chini awang khaima rok obo khai bisi katal ni bagui awang chalainai chong awan blade hingke aboni bagui tabuk narka kuni ui tongo hingkai eyang o kuni baikha 4 ta 3 ta kuni kha hingke takte kaisa kuni tongo hingke o tongo tei bokhokjak tei taisa chong abono bo o jaga o kuni ui rinai hingkai kismis tongo hingke obo hingkai kismis chong o kismis bo rinai awang blade bo hingkai mote badam kwthwng obo bo rinai hingkai obo wngkha thok mo repsi tok himani best choice amo wngkha salman khan ni o tini puila manma ba chaina chini hinui tui hai khe salman khan bahai hinui hingke amo paito chini hingke chong kwtui bai khailia chong chini bai khaisinai hingkai jotono chari manya phano norok no khabai khukbai o bisi katal o lamsogo hingkai je chari manmani to chong chari wano chong sak tharui no hingkai chong o bisi katal o chong bebak no chong kaham tonglaina haitui hingke chong tabuk sapul mani chong nailaiano bahai khe sapul obo wngkha chini obo wngkha kismis hingkai omo wngkha narkra gura abo wngkha badam wngkha hingkai chong kwthwng paitao kwthwng paitomani yagulo bono yogui phwranmani yagulo bono gura gura khe fulo fulmani yagulo wngkhai o jagao sapulnai o jaga already narka bo rijak tongo haino bono oro daisa chong abo haikhe narwgui tonika omo wngkha kismis angul kwran obono bo chong packet paitomani yagulo chong bono chikon chikon khlaiui sisigui bono bo chong gura gura khai phaidi chong tabuk nailaiano sapul mani no obo wngkha khai narkra gura obo khai chini hingkai obo hingkhe to badam yogui gura gura khlaijak bwswk thok no chong saimanya chong laso chakhaisa chong saimanai obo wngkha kismis mota bebak no sapulnai norok naitongdi chini o awang khlaimani no puila chong paithak jora tui norok no chong chama pondo phunukgano tei serma bebak no phunuknai tabuk khai sapul ui tongo chong sapul bai tam tam khlainai chong abo bo chong nailaiano chong soyaui tamkhe norok paithak jora nainani bagui ta pokjari chong bahai khe khlai tei bahai khe blade swnam
amrok sing bebak nainai omo sin tiprasa ni samung sin tiprasa rok sri sitin simi abo hai kelai haimani awang sugui puila sekan sing tuyo somoi sing sukmani yagulo sogui yakunoi sing lasong kangkai sing je kwsai kaham no sing narwgui sing khlaio obono chini sri sitini hukumu tei chini awang samung sing abono sing nailaino paithak jora tui sing thokka hingkai bo norokno sing sawano thokka hinui thokya hingkai bo thokliya hinui sing sawano belai kwchangmani jora kwchangma jora phano chwngmo bisio uaisa haiba aboni bagui chwng kisa khlaisalaina naio omono chwng khana chini motha o bo chwng tlangnai girja o chwng thangtui chwng pale mole chwng aro bo salainai aro chwng simi tlangya tei je poito khlainai rok chini mothani bisingo tongnai rok borok bo kisa kisa khe tungnai tei abono chwng bebak no thumsa khlaiui chwng je chukmani je manmani chwng abono kisa hinbo kwbang hinbo chwng abono chwng bagui share khlai chwng chalainai khnani salo chini worship tongo worship paimani yagulo wngka hingkai chwng chalainai chini mothani bebak poito khlainai rok tei bebak manjak phainai rok no bo chwng abo hai no chwng charinai khai khana gathering bo tongo chini gathering bemo wngkha tak tui riui tongo bono misibui bono bo kaisa ozon tongo bini bo limit ozon ni baire lai thangka hingkai abo ba awang chaya phanagui thangui mano haiya khe tak thokya hingui serthani phano bejoya wngui mano aboni bagui bono belai kheno ozon khlai ma khlaio chwng nai tonglai no puila ni simi paithak jora hingkai khana gathering tongo chini mo wngkha hingkha mwsandui kok circle SNBA bai kaisa khopjak chini gathering wngnai Sonaram industry hai khe Bethlehem motha o aro chini circle ni bebak mothani bo poito khlainai rok phainai bebak borok rok phainai tei aro mwsamo rwchapung bo phainai hingkai je phainai muchungnai borok phai naifai mano khnani salo hingkai sapulmani yagulo tui rok riui ozon khlaiui tak sapika hingkai tabukma swrapsa obo kheno jawa khlaiui toninai jawa khlaimani pore wngkha hingkai bono taknai takmani yagulo wngkha hingkai bono chwng thok kutung o khichonai chwng baja khlaijaknai tabuk awang sernani bagui abar toto ready khlaijak karai boksag rakha karai boksumani pore wngkha karai tungkhe chwng o thok no rinai thok tungmani yagulo wngkha hingkai chwng o awang no chwng swnamui khichonjinai chwng trwk trwk chwng nai tonglai no chini awang sermano baja sernani chengeraka mo awang chikon chikon size khei swnamkha chwng asuk kotor kotor khlailia. Haiti hingke chwng tabuk kari swnai baksa munkha baksa munyako hingke munmani munya chwng abono bo bahai khe saimano chwng nailaiui no bisingo bahai rok wngoi tong
hingke abo wngka hingke chwng o kisi sasa loha bai chwng suplao suplamani je kok nai rok wngka hingke abo wngka hingke munjak je kok ya srawui tongnai rok wngka hingke abo wngka hingke munja hingke abo chwng ta first karika kha o puilani karika kha naite bisingo chwng bising rok no naile na motak chai naidi busuk thok ake chwng awang khlaimani yagulo paisukya ko hingke kwbangma no tongkho hai panama wngkha puila khlaimani abo chwng test khlaina sinai bahai wngkha bahai wngya hingke asa khlaio thok kana hinui tamoni hinba o jaga kwbangma manui rijak kismis rijak narkakuni rijak tei badam rok rijak shipping rina himmani wngkha hingke chwng shipping manthokliya ni bagui chwng shipping rimaliya aboni bagui tofano chwng chainai no belai kothok tei belai kwtui su tasty ambagui hambai jotono no ani o blog no je nai tongnai rok jotono no ang haini hai hambaiya pharo hor jorao chwng ta awang khai bagui chwng thunai temoni yagulo se khana se chwng bebak chini bisi katal ni bagui chwng preparation khai chwng motha o thangnai mani yagulo chwng gathering o thangnai jotono no hor kaham tei jotono hopung muktri kaham mandi tei 12 ta wngkha chwng jotono 2023 bisino chwng lamsolai jotono no hambai ani blog nai tongmani bagui nos jotono kaham tongdi tei jotono muktri kaham mandi hambai।